Zdravo svima i dobrodošli još jedan naš novi vlog. Nadam se da ste nam dobro. Pišite nam u komentare kako providite ove vrućine. Mogu vam reći da i kod nas su zaista vruće. Velike su sparine. Tako da, evo da nastavimo u vlog. Danas vas vodim kroz centar grada na jedno veoma posebno mesto. Danas nećemo samo šetati kroz grad, jedan od najlepših istorijskih delova. Čeka nas jedna poseban porodični trenutak. Ali danas za mene nijedna od ovih zgrada neće biti glavna zvezda, jer evo je zvezda. Danas u ovom istorijskom kraju jedna mala glumica pravi svoje prve korake na pozorišnoj sceni. Usput ću svratiti na kafu u jedan neobičan kafić, prošetat ću ulicama kojima su prolazile filmske ekipe Hollywooda, da vidite i vi, eto, kao što vidite. A danas ćemo zavriti na događaje koje će naša porodica dugo pamtiti, tako da hajmo da krenemo, malo da prošetamo i eto da čisto vam dam neki malo doživljaj. Kao što vidite, zgrade su zaista onako prelepe, građene su tako iz 1900 te 1902. Danas se nalazim u centru grada. Ko zna o Kanadi i kakav je downtown, odnosno sam centar grada, uvek su prelepi, ali ima svega i svačega da možete da vidite i da čujete. Trenutno se nalazimo u, to se zove Exchange District, jedan od najstarijih, da kažemo, delova grada, po arhitekturi i svemu. Imamo i video da smo ja i Marko pričali o Winnipegu, ali to bi bio neki nastavak, da kažemo, tog videa. Nije samo i neće biti samo tema ovaj video. Đurđe danas ima premijeru predstave koju je vežbala posljednje 2 meseca. Premijera predstave Peter Pan preko Youth Theater, znači za teatr za mlade. On se inače nalazi preko cele Kanade, ali pošto je teatar ovde u centru grada, da je meni neko rekao da ću ja da prolazim i da šetam centrom grada, rekla bi mu da laže. Ja sam najiskrenija, ali nekako danas sam skupila hrabrost, pošto morala sam da se parkiram ovde, ali zaista se osjećam kao da sam pa mogu stvarno da kažem da sam u Čikagu, po arhitekturi. Vidjet ćete, sigurno snimala sam ovako zgrade i vidjet ćete, mnogo je lepo. Ono što je interesantno je to što su se ovde snimali i filmovi. Jedan od najpoznatijih je Assassination of Jesse James i on je imao sa Brad Pittom, mislim, to nije ni malo ono kao ko voli te vrste filmova. Ali razlog je vrlo jednostavan. Exchange District je jedan od veoma najbolje očuvanih istorijskih kvartova u Severnoj Americi i mnoge zgrade izgledaju gotovo isto kao i pre više od 100 godina, pa filmske ekipe ne moraju mnogo da menjaju scenografiju. Dovoljno je samo da sklone nekoliko modernih automobila sa ulica, za nekoliko trenutaka postaje Chicago, New York ili neki američki grad sa početkom prošlog veka. Ali pažljivo pogledajte zgrade i primetit ćete prelepe kamene fasade, velike prozore i karakteristične spoljne protivpožarne stepenice. Upravo ti detalji daju ono pravo, neki poseban šum, čine da šetnja ovde izgleda kao putovanje kroz vreme. Ono je baš što se meni dopalo, jeste da baš je bilo dobro vreme, jeste da je bilo jako rano ujutru, kao što možete čuti i ptičice, nema puno saobraćaja i nema puno ljudi koji se inače nalaze u centru downtowna, a ko zna o čemu pričam, pišite mi u komentarima. Idemo dalje kroz šetnju. Evo, na primjer, ova zgrada, nažalost, neće moći da je sačuvaju, zato je i u ovakvom stanju, ima grafita, ima raznih flajera i postera. Unutra se nalazi parking, ima samo 2 automobila. Iskreno ne bi parkirala ovde, ne verujem ni vi. Tako da ovde isto zaista ima puno grafita. Kao što sam rekla, ne mogu da je sačuvaju. Ja sam baš videla pre možda nepunih mesec, 2 dana, pošto volim tako da pratim nekretnine.
izašao je oglas da ova zgrada će morati da se ruši i da, eto, ko hoće da je kupi i da sagradi nešto ovde, to je fora. Tako da, eto, inače se nalazi parking ovde. Pored toga neki pub koji vjerojatno radi noću. Ja ovde nisam izlazila po pubovima, ali eto. Ovo je poznati, znači, deo gde ima i kafića i restorana, kao i, evo ovde ima klasično, ja sad ne znam kako bi vam to objasnila, znači ako ovde pub i ovde je neki isto restoran, odnosno da možete da zamislite kada završite sa nekom žurkom da ste sigurno ekstremno gladni. Tako da su verujem oni radili kasno uveče do rano ujutru i sad su zatvorili. Eto. I ja sam vam rekla, ovakve kućice sa, oni kamiončići sa hranom se uglavnom nalaze zaista svuda po gradu. Mobilni su i eto, ovo ja mislim neki safari grill samba. Ja inače volim samosu, ali ono vegetarijan. Meni je to toliko dobro. Kupit ću jedan put pa da vidite. Ali uglavnom je to tako neka hrana koju ne možete da, kažem, kupite u baš običnim restoranima. Ovdje je vjerojatno neki festival. Ja nisam sigurna šta. Pošto je tu scena. Vidim šta piše. Pa dobro, vjerojatno je samo uveče tako nešto, pretpostavljam. Ali eto. U potragu za kafom, sad sam videla i čemu je ovo ovde, International Jazz Festival. Besplatan je ulaz, zabranjeno unutra, inače pušenje i vejpovanje. Samo jedino ne vidim kada je, u koliko sati, aha, evo ima ovde sa strane. Za fotografije unutra morate da imate dozvolu, pretpostavljam. I ovo je, pretpostavljamo, izvođači. To je to. Idemo da potražimo neko toplo piće. Kao što vidite, ovde pola ulice je zatvoreno, vjerojatno baš i zbog tog festivala. Ali eto. Dosta lokala se ovde čak i renta. A vi možete da pogađate i zašto. Da vidite kako su novu zgradu uklopili u ovu arhitekturu. Meni je veoma zanimljivo. Eto. Idem, našla sam neki lep kafić, pa da uzmemo kafu. Clementine's Cafe. Sad ćemo da vidimo. Ovo je jedno veoma skriveno mesto. Ja sam oduševljena. Prvo zakazivanje, prvo to što na ulicama, kao što vidite, nema nikoga. Unutra je kao u košnici. Ljudi ulaze i zakazuju, pošto ima da se klopa, dezerti i svašta nešto. Znači, wow, baš mi je ovo bio super doživlje, pošto baš je, kažem, u podrumu je i baš je strava. Tako da sad ću nimo kakva je i kafa. Eto. Pošto sam na review videla na Google da je ovo jedan od boljih. Ajde da vidimo. Ulazim u predvorje ovde. Ovo je Rachel Brown's Theater. Evo ovde piše i ko je direktor i sponzori. A evo ovdje se nalazi inače i kafić, biblioteka, ovo su puzle, wow. Ovo ćemo sada vidimo kad se vratimo.
trenutno se nalazi, mislim, restrum se ovde kaže. Ali evo, svaki WC isto ima neku interesantnu temu. Ovo se nalazi odmah pored teatra. Bila su otvorena vrata zadnja i morala sam da uđem. Tražila sam da vam kažem pravo gde mogu da imam restroom. Da li neko vidi ovaj... Gledajte vi ovaj lustr. Ovo je strava. Inače, ovo je kafić, ali sa igrama, puzlama i ovim, kako se kaže, board games se ovde kažu. Znači sve ove igre koje su društvene se ovde organizuju. Sad ću da pitam da li mogu da snimam malo. Sad sam porazgovarala sa ovde jednom jako lepom devojkom. Objasnila mi o čemu se ovde radi. Inače, možete i da kupite društvene igre ovde kod njih, ali u stvari to je kafić. Kafić gde možete dođete i da se igrate, da jedete i pijete kafu. Imaju čak i organizovano večeri kada se dolaze i igraju se neke društvene igre danima, tako da ovo je zaista fenomenalna ideja. Eto, možda nekome se svidi ideja. Tako da ovo je baš super. Ja sam onako kao, me vidite, ja sam kao nasmejana, kao wow! Baš je dobro. Neću da snimam tamo napred, ima još. Ljudi su ispred, ne želim da ih snimam. Ali evo, rekla mi je da je kafić, ova ideja kafića, znači sama po sebi je stara 12 godina. Prvi put su bili na nekoj drugoj lokaciji pa su došli ovdje, eto. Sad ću malo da vam snimim kako se to izgleda. Meni je samo interesantan i ovaj plafon, industrijski fazon, kao i ovi njihovi lustri. Fenomenalno je. Stolovi su zaista veliki da možete, eto, da se igrate i da pijete kafu, tako da baš je onako superiška. Ja se nadam da mene muzika neće ovde praviti problem, ali evo, ovo su, rekli su da imaju preko 12, 1200 u stvari, da, 1200 igara koje možete da izaberete da se igrate, tako da stvarno, znači eto, od Monopola, Pictionary, koliko ja vidim ovde, Riziko, ono što ja znam, tako da ima i za decu i za odrasle, fenomenalno, eto, znači, to je to. Ovo su kao neke nove. Eto, prelepo je, zaista. Evo ga. Kako se vama čini? Meni je ovo stvarno prezanimljivo. Eto, to je to. Vidimo se, idemo dalje. Thank you all so much for coming to our production of Peter Pan. Welcome to a wonderful show all about myself. What could be more wonderful than a story about me? It all started this way. There are 4 stars sleeping in and they had a sister. Oh dear, you are much too much to put in the drawer. Come on with the
Haha, see my terrible glass eye. Arrgh. There's no tattoo of Flying Dutchman. Whatever. And we have who really couldn't stay out of the kitchen, so she really was the most terrible pirate now, isn't she? What? It's not my fault. Pirate has to keep up her strength. What strength? That's me, who is a terrible. Ha, try my terrible food. How much taste of pirate soup? Terrible, isn't it? But I like the noodles. I especially like the addition of paprika. But I don't. No talk! Terrible. Her name is Wendy. Hello, Wendy. It's a lovely day to play with the bubbles. For your great learning into an honorary and your name shall be known around the world. Peter, the great storm. And with honor. I'm gone. That's nice, Peter. Now everyone, let's gather around. Yay! Once upon a time, there was one happy man. Evo, trenutno se nalazim posle predstave u ovom super cool kafiću. Đurđe je naravno gladna, a pošto je neki 20 minuta od našeg mesta gde živimo, ne isplati mi se da idem kući da joj donesem da nešto klopa, pa tako da sam naručila njoj burger ovde jedan za decu. I odneću je, pošto ona ima još 2 predstave sa pauzama između od sat vremena, tako da će ona tek večeras da završi. Utisci moji su da sam ja preponosna. Šetala sam sa vama ulicama grada gde sam pričala o nekoj istoriji, ali evo ovde moje dete pravi neku svoju priču, tako da je to ono što je veoma interesantno. Nadam se da ste uživali u ovom vlogu. Ja idem da plačem sada, od sreće naravno, i odneću je taj burgerčić, bar će da bude malo srećna, jer ona je nervozna, će da ide kući. Ja znam kako kad je neko kad je nervozan i gladan. Želim da
vas pozovem da se pretplatite na naš kanal, znači kliknite to zvonce, jer je za vas potpuno besplatno, i da nas podržite da stvaramo nove videe. Vaš komentar nam zaista mnogo znači. Tako da do sledećeg puta, vidimo se. Uživajte i ćao. Srpski koreni Canadian life, like, share, subscribe.